Hiba hi, aha asang hi, lurü, nokorü, anyitsirü, yungtirü kuhala, palu nokocho, arorü kese-cho, atüzü thsa yore. Hiba hi, jümürü lata tongti, tsiba tsü hi. Jümürünü lata tongti tsire. Ko, khüdu akulang, rükhe liba tsü, tsaza kula mütongcho atüzü. Mütongcho bai. Tsüko hi, lata kupi tsire. Lata kupi tsire. Ko hi tsü, jümürü kikhaseng, ko tazi. Kikhaba hilanü kikha longre hite tazi tsire. Hi tsü, jümürü fürü thsaseng ye, tsala fürü thsachi ye. Tsükhangla, jümürü shaka kangba tsü, hi ita to thunung, shaka zaro sonung, tsüba, hila zaronung, akong hilanü yangtanung. Jümürü shaka lironung, anang kuthenung, hilanü hochingba hila ita ngunü kangre. Kuhalang, kuha tsiba tsü hi, jümürünü kuha tsiba tsü hite tsire. Hi, hiri tsü, amii khüdu lile hi, arüh nokocho, atüzü ngusohba, atü nokoreba tsü, arorü kese, thungkurarü te nokocho, ko tsire. Ko hiba khutiba. Hilang khu apümnü khutiba hi tsü, kekham khutireba tsire. Hiba khute tsü. Hiba hi, athongrünü kesecho amüdhe thsanung nengdang hita hochingba. Ichi thsati taprünü tu hi tsü sal, kyare ko hite tsü salang tsire. Hiba hi, kepong ha mükingre. Ko hi tsaza tsurü tunü mükingnung. Ko atüzü tsaza tsurü tu külacho kang hi tsü tsaza yo hungla anyang ta atüzü ngusohrübai. Hütsüla hi tsü narobi tsinung. Hi narobi tsinung. Hi makosi tsinung. Hi tsü athongrü kula tu hita yonung. Atitikala azangzang tsü narobi tsinung. Ko narobi atüzü. Narobi tsü yungbi lile ko tsü nyitsarü nyichidesü nangkula yore shara thongba hi. Khubede anyichinü khe mütsari tacho atüzü ngusoh. Athokehba tsü lajing misha mütongre. Ko tsü zacho mütongbaba ajing jing sha amüla nguba hi lajing tsire. Lajing chek azangzang hütsüri tsü narobi tsire. Narobi tsü yungbi te tsire nyitsarünü sü shaja te nangre ko hütsü atüzü kukhang sü yungbi nangsohcho isü. Hütsü azangzang hütsüri tsü narobi tsire. Te, te khang, te. Hitsü sali amungchi. Pha ko tashayo baji. Ko hitsü sali achingchi. Ko hitsü hapa. Ko hiri tsü trure shenge. Trurünü kumazi lapchola hana uza khapse tsüde hana tse. Hana atse ita kyache. Tu tikehnungnü. Hütsü tsü hilanü müche müloe. Hi müse. Hi müse. Akang lirünü müse münga khyamnung. Hiba müsela müpucho hila chongkyanung. Ailüm chongcharünü müse anyümü külüpre, müsa asang tu khyampa chungkya yang tsure. Akang lirünü, yongkhunü nyitsarü adrong tsü müphurü tsü ala khyamkeh baba hila müsa la ko tsinü müsa tsü münga khyamre. Ko turü bichiro cho tsaking longking ko chako tsiba. Tsaking tsangsaba chako. Ko hiri yobanung tsü hila yobare. Ko hitsü arühnü mi hiroba hila yobare. Hila hita yobare. Hütsü ko arüh hiri tsü shuti chiye. Arühnü hi nyang tsunung tsü hila yoba hita hi nyang tsure. Tümürü pümji tsü hi. Hita hamre, hita kyare, akyanü. Hila ko chal müze.